Terus, jalan terus. Terus. Om Swastiastu. Titiang puniki wantah pangayah riki, sisia ring Griya Kumpul, Désa Pakraman Bona. Sané mangkin wantah plebon Ida Ratu Prana Nabe riki ring jagat Bona. Puniki titiang ngaryanin pamrama Ida minakadi lembu, badé punika taran napi ya, sekolah palih upakaran Ida, titiang sampun makarya. Niki lembu niki wantah pinaka pragayang palinggihan Ida Betara Siwa, duaning Ida maraga sampun suci, punika makawinan Ida lembu puniki mawarna putih mulus sapunika. Nggih, puniki sané kakaryanin olih warga iriki ring jagat Bona sampun berbondong-bondong niki saking tanggal 1, pas tanggal 8 sampun sida puput sareng sami. Wantah sangkaning dreda bakti majeng ring Ratu Ida Prana Nabe. Inggih, menika prasida titiang atur, menawi ta wénten kakirangan antuk titiang sida puniki makarya puniki, ledang ngampurayang. Inggih, menika.